Ti Masakbayan. Ti napalabas, inalaan ni Ali iti video ti dadakkel ni Miko, agraman ti babae nga ipaasawa da ken ni Miko. Nadismaya unay ni Miko idi nakita na ti video, kat di nakayat nga asawaan ti babae. Inawis ni Miko daira ken Moira nga agtrabaho iti pagabalan nga ibangon na ijay syudad. Nagtrabaho da nga ron ijay syudad, kat saan na nagaw-awid ni Miko. Iti sabali a bangir, maburiburan da amir ken ana, tasaan da mapasangpat ni Miko. Kat umadanin, tinaituding akalaysa. Plano mat ni amir a pabirok ni Miko ijay syudad. Papagayam, denggan tituloy teserya tayo itaalawas a napauluan. Sagrado akalaysa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Kaslakit managdakdakas nga ano punda? Masapol asaan kami ang maibabain. Nalpasan titulag, kan sayang ti asyenda. Anya ka di tinapatpatag ka na kayo, madam. Ni sir, wano ti asyenda. Ha? Anya ka di day tasasawa mo, nga? Ah? Ay, sorry, madam. Ibagbagak lang ti pudnaw. Di nakman buwisitan si kakatulong. Amo mi ti aramidan mi. No ngay, saan akayat ni sir ti agawid? Ulodan da ka di nga yawid, madam? Sumurot day jay, no ibagada abilin ni Pangulo. Nasa una ngamin adi na kayat day jay a babae, madam. Awan ka no ti sumgar adot-dot na. Iso at di na siguro kayat ti agawid. Saan ang mabalin nga ibabawi ti kalaysa? Ti kalaysa kat may sasagrado abanag, madam. Saan ko maamapilpilit dagiti masaknan nga kalaysa? Na, apayakas na ti bagbagam. Nalipatam sabat na nakatulong kalaang kat siyak ti amom. Imbag ta nasabat ka dito'y ale. Delikado ti gayem mo. Ha? Apay ka di, manang. Pasapul ka no ni amo ijay syudad. Ibaon na dagiti tauhan na. Amom ka di, ayan na. Ay, kasta ka di, manang. Agyaman iti panang ibagam, ah. Ay, kaasimat ni sir. Kaslakat ilako da. Gapo iti dakkel nga asyenda. Saan mo nga ipakaam mo kadag iti amom, agayam ko ni Miko. Di dapay amaw, tani Miko ti umumay iji balay. Saan da nga amaw? Siyaklaang ti makaamaw. Di da kayat amakisin ningad ti anak da iti kaskada tayo asaan abaknang. Manang, agyaman iti impadamag mo, ah. Sige, taipakaamok dahi ta iti gayam ko. Sino dyan nakita ka nakatalikod a kasarsaritam? Saan nga ta nga ajay agdamdamag no nakita ka no ti anak na magmagna? Di na ka no makita no napanan na, madam. Seryoso nga mintirupam a makisarsarita ija a tao. Kasanaw kat maasyanak, taubing pay ka no, madam. Di na pa'y amo ti turturungan na. Ang mga numapukaw. Tasino ti pabasulan na numapukaw? Iso nga ama ti akin basol. Apay ngamin abinaybayan na. Sino nga tamot ti akin basol, iti saan a panagawid ni sir, madam? Ha? Delikado, bro. Nagsabat kami kan ni Manang Suraya ijay tsindaan. Kat, kabuteng mo ka din, Manang Suraya? Jay imbaga na ti pakadanagak, bro. Ipapabirok na ka ti amam dito syudad. Anya? Gapo ka di manen, iti umadanin akalaysa. Saan ama ibilang asagrado day di akalaysa? Tapilitin dakmet ama kikalaysa. Iso nga imay ko indanon, tapno amom ti aramidam. Sa anak nga ruden arumrumar. Agresign kay ti trabahom, tapagbalinin ka amakan nawan ko. Sika ti ibaon ko amapan kadagiti negosyok. Agresignak, bro? Wen, bro. Sikan ti agparang kadagiti taltal kak iti negosyok. Sa anak pa'y nga agparang kadakwada, tapno didak masapulan. Sige nga rod, bro. Tainak mang i-file iti resignation ko. Tapno awan ti madi a record ko. Adamatan pagyanam dito'y abakante a kwarto. Saan aparikot ti pagyanam? Anya ti kunam? Ipasapol na ka ti amam a Pangulo iti tribo yo? Wen ka no.
Deta ti indanon ti gayem ko. Imbaga kanuken kwa na ti katulong mi. Kasano no masarakan da ka dito syudad? Saan da nga mo dito eh? Di daan mo, akukwak da ito'y apasdek. Madanaganak para kan kami ko. Anya ti aramidan da kan ka. Saan damat siguro asumraklatan iti babbalay? Masigurado nga iti parke, mall, kan kalsada ti pagyanan dagiti agbirok. Sana karumrumwar. Ngam na to ti amam. Ado ti koneksyon na. I-delete ko amin apakabigbigak iti social media. Pasukatak mo't tinagan dagiti negosyo. Imbagtadakan bro. Awagak dagiti katalag ko iti negosyo. Ibagak asukatak ti identitik. Tapno didak matunton dagiti tao ni ama. Sige, bro. Saan ka rumrumar? Taaddan dito'y syudad, dagiti tao ni Pangulo. Awagak ti amamok nga abogado. Taornosan na dagiti papeles. Nasken ang masukatanan tinagan ti business ko. Anya mo ti aramidak, bro? Aramatam ti motorsiklo. Mapan ka kadagiti ibagakken ka, kat ited mo dagiti instructions ko. Saan ko pa yung aramaten ti cellphone ko? Tapno didak matuntun da ama. Sige, bro. Pasukatam amin ang mabalinda apang tuntunan kan ka. Wen bro, masapul adidak matuntun. Tapno didan maipilit ti kayat da. Agkalay sa iti sikreto. Rumbang kumaasaan ang may sikreto ti kalaysa. Tasagrado da ito eh. Maawatan ka. Ngam maamakak. Ang mga no ipakalay sadak iti babae ajak mo't kayat. Sana bale. Addan to na ngayad a selebrasyon. Inton saanen anarikot ti amin. Mayat nga tati kasi nga aramidan ta. Dayto iti kasayatan nga aramidan ta. Didak mabalin nga ipakalay sa iti sabali. Nun alpasan ti kalay sata. Dito'y ka din pasdak mo ang maangay. Wan. Ngam ikarik. Addan to ing grande a selebrasyon. Ngam saan pa'y nga ita. Ang mga numakita dagiti mang sapsapol kanyak. Delikado. Asino ti ammo makanayo na kadwa ni Miko? Awan mat ti amok, Pangulo. Awan mat ti amok agayim na dito'y. Amangan no ijay syudad. Ado siguro ijay, Pangulo. Dito ay ti damdamagak. Kasano ko mga amom no adagayem na ijay syudad, kat di ka matmapanijay? Ay, awan mat ti amok dito'y, Pangulo. Ha! Jakla ko man nagdamdamag kan ka. Sayang lang ti oras ko ang nagdamag. Peste! Sure, Pangulo. Panawan nak dito'y. Ad dalaeng ama estresa kan ka. Talaga ka di apatuluyan niyo ti panagkalay sayo iti nalimod, anak ko. Ang mga no agpaaramid ti dadakkel da iti peke a papeles na nagkalaysada. Ay atak ni Miko, ina. Nasingpet matkit di ni Miko. Awan ti makunakkan kwa na. Iso apim manaw iji balay da. Tadina kayat nga ikalaysa ti dinamot ay ayatan kan nakitkita. No apay met akasta ti kanawidan dagiti daddo maababak nang. Ipaasawa dati anak da iti paadadabak nang. Tapno kano agtipon ti kinabak nang da, ina. Di da kayat nga ipaasawa ti anak da iti kas kada tayo. Kasanon no pagsinaan na kayo dagiti dadakkel na. Ay ayaten nak ni Miko. Akas iti panagayat ko kenkwana. Iso asaan ang mapasamak ti kasta, ina. Madanaganak iti mabalin ang mapasamak. Naturay ti ama ni Miko. Ta iso ti Pangulo iti tribu da. Maamak ni ina iti mabalin ang mapasamak. Gapoy ti aramidan ta panagkalay sa iti nalimad. No kasapulan a pumanaw ta dito nga isla, aramidan ta. Kasta ti panagayat ko ken ka. Madanakan ako una iti mabalin ang mapasamak. Diyak lakid di kabailan ti maisinakan ka. Nunas ken nga ipan ka iti sabali a pagilian. Aramidak. Ngem saan pa'y nga ita. Taamangan no makita dagiti mang sapsapol kanyak. Saan ko atari gagayan nga umadayuta? Tila kayat ko.
Maikari ako maiti pamilyayo. Pagparangak ako kuam da ito'y pagabulan. Nagan mo ti impanagan ko. Tapadur asam. Impanagan mo kanyak ti pagabulan? Sika ti mangimanihar. Iso ako kuam da ito'y. Iso nga impanagan kon kan ka. Talaga naggasat ka, friend. Iso na laang taparikot ti pakaikamangam. Apay nga taakas to'y ni ayat. Oray na pudno ka iti ay ayatam. Adalat talapad. Saan mat nga amin? Sana bale, tamadlaw ko kat napatag kaunay ka ni Boss Miko. Impanagan na pa yan kan ka to'y pagabulan. Padurasag to'y pagabulan. Numabalin. Palawaag. Tapno kas lapaktorya. Aramidag. Tulungan ka iti day nga arapaap mo. Adumot kit din ati trabahador. Kan ado pa yan ti bayar tayo kadagiti naabal alupot. Madlaw ko. Uman-ado nga agpaiso ti agatang iti produkto tayo. Agsipod ta na pintas ti abal tayo. Kalidad ko naman. Iso akitaan taan na laing dagiti produkto. Sakbay ama impake para kadagiti aggatang. Wan gayam, no saan ngamin anapintas, ado ti ag-back out. Di dan ulitin ti gumatang. Iso day tatiliklikan tayo. Masapul apulido ti amin. Sakbay nga itulod kadagiti agiti liber. Mapan ka pa'y langit di lugar tayo, Ali. Agdamag ka kinimanang suraya. Noan yan ti mapaspasamak. No kasano ti kinaturay ni Pangulo? Nasirib mo ti anak. Ken nasirib mo ti makannawan na. Ayun gayam. Nabigbig ko ti may sa tao ni Pangulo nga dayjay mall. Amang numay sa dayjay amang sapsapol kan ka. No tao ni ama, sigurado. May saday ta amang sapsapol kanyak. Imbaglakid din, ta nagkita kami kanimanang suraya. Kat nakasakbay ka iti ramidam. Iso asan arumbang ama isina ka kanyak. Sikalang ti kaasit gan agayam kan katulungak. Imbag ta nasingpat ka agayam. No saan? Amangan no awan kas kanyak agayam mo? Agyaman ak unay ken ka, iti kinapudnom kas gayam. Peste ti kastoy ang mapaspasamak. Apay adida masarakan ni Miko. Saan nga tanga dadakas ang napasamak kan kuana? Apay nga minapimanaw dito'y balay. Anya tinaknakan na. Sayang tinalawa nga asyendada kuma iti agbalin nga asawa na. Amo ka din dagiti agbalin nga abalayan ta, amapukpukaw ni Miko. Saan ko pa'y nga imbaga? Tanam na mag masarakan tayo ti suker nga anak mo. Kasano nga ta nga ipakaamo ka nakwada nga awan ni Miko? Mga ramidak iti rason, tapno saan ta amadaksan. Anya kumaday ta rason. Dayta ita ti pampanunutag. Pagparangin ta nga awan basol ta iti napasamak. No di da pala masarakan ti suker nga anak mo. Madanaganak, ada ka no napigsa bagyo asumungad. Wanya rod. Idi adda kami pa iji bantay. Mapan kami iti nababa apasat. Iji kami ako mamang. Sapay nalaka amarga ay ti ayanda ama kan ina. Sapay kumatawan dakas ama pasama kada tayo. Makapadanag no kastoy nga adda napigsa sumungad a bagyo. Asino ti saan ang madanagan no kastoy? Ato ngamin dagiti madadaol. No napigsa ti bagyo. Kararag lang ti kasapulan. No kastoy ti mapaspasama. Gayam. No umay tinapig sa bagyo, masulbaran ti parikot ta. Anya ti kayat mo asawan. Kasano kumamasulbar ti parikot? Saan ka di nga ad-adda amanayunan ti parikot? Nuadan ti bagyo, ibilin ko ang mapandaikkatan ti angkla ti yate. Ikatan? Ay, sigurado amayalo-alon kat madadaal ti yate. May mayat no madadaal. Ay, mauyong sanday ta tao. Makaragsakan na kit din ti panakadadaal ti yate. Nagngina ti yate. Nagsayang!
Ikatan ti angkla ko na. Sigurado amay yalo-alon kat madadaal ti yate. May mayat no madadaal. Mauyong sana. Pakaragsakan nakit din ti pan nakadadaal ti yate. Nagngina. Ay, nagsayang. No madadaal ti yate. Pagparangin ta nakalugan ni Miko iti yate. Isu amapukpukaw. Ha? Nalaing ka talaga. Dayjay tumot amiko. May sakripisyon ti yate gapuken kwa na. Imbag ti kasjay, tapnusan nga agparang at di taam mo timang tungpal iti tulagan. Mayat sa nga agpaiso day ta na panunot mo. Ipadamag ta nakalugan iti yate. Ngam naabutan ti bagyo. Adda ka dito tsindaan, manang Suraya. Kat umayan ti bagyo. Sambutak ti aggatang iti masaksapol, sakbay a pumigsa ti tudo. Daras nga road, taagawit kan. Tamangan mo pumigsa ti bagyo. Kumusta kayon nga, ije nagtalinan niya. Nasaya at matmanang. Aywon gayam. Agkalay santo itinaliman. Dagayang Miko kan ira. Ha? Makikalay sa kunam. Kasanon tinakitulagan na. Awan plano na nga agparang itinaituding akalay sa. Susapo. Anya ka tati mapasama. Anya ka diti addang aramiden da Pangulo. Agpupudot. Dinamag na no asino ti amok agayam ni sir. Ngam naglibaka. Agsagana ka ira. Sumangpetan dagiti inorder ko abadbado a pagpilyam. Pagbado minton kalay sata. Pagpilyan? Ado ka dito in-order mo? Wen, ira. Kayat ka asorpresaan. Basta agpili ka, noan niya ti kayat mo. Mabalin mo nga ipadawat ti saan mo akayat. Basta nagtahod kan ka, awan ti saan ko akayat. Naragsakag, tauray may sak anapanglaw, kinayat naklakta. Mamatiak iti ibagbagada, nga agpapada tayo iti imatang ti apo. Ngam ado ti nangato ti panagkita na iti bagbagina. Nalipatan daday ta akinapod no. May saditan dagiti dadakkel ko. Ipangpangruna dati sa nikwa. Ngam ti pakaseknak may papan iti ayat. Napigsan ti bagyo. Ibilin kon kadagiti tao kata mapandaikat ti angkla ti yate. Mapasamaken ti kayat ko ang mapasamak. Masayangan nak iti yate ang maisakripisyo. Dakkal ti gatad ti yate. Imbag ti yate ang mapukaw. Ngam ti panagtalek ti kayem ko. Agraman dagiti agkakangato akakaduwa tayo ang nagtutulag. No ayan ngamin itan ti kakaiso ng anak ta. Namnamag ngagpakita metlaeng kadata. Dusaag ti awanan bain nga anak ta. Anya ka di ti aramidem kan kwa na. San ko pa'y nga amu asawan ita. Nga mabalin ko nga aramaten ti latigo kan kwa na. Ha? Saplitam ti anak ta? Wen, tapno maipapas ko ti puntut ko. Agasem, madadaal ti yate gapuken kwa na. Agsawsawaran dagiti tao ti kayem ko. Mamati da anapukaw ni Miko iti tao. Di daan mo ana igagara ti pasamak. Tapno mailisi ta iti pan nakababalaw ken pan nakaibabain. Kasmay sa Pangulo, sana mabalin asalungasingen ti anyaman na tulag. Gapoy ti day ta atulag. Ditan makita ti ayan ti anak ta. Nunap na pananakit din. Ha! Awan kit di ammo na. Di na inaramat ti panunot na. Tapno agbalin mo't anaturay ken ad-adda abumaknang. Kasanupay nga agbalin a Pangulo. Nusikan ti saan a makabaan. Pinaay na ti arapaap ko. Nga iso ti sumukat kanya kas Pangulo. Agpaiso. Sinayang na ti panagbalin nanto a Pangulo dito'y tribo tayo. Ha! Makita na inton sumangpat. Anya ka di ti agwarwaras adamag.
Pinagparang ti dadakkel ni Miko an aksidente daytoy. Dayta ti maiwarwara sa damag. Nalaing iti kalukwan dagiti tao. Apay nga inaramid da dayta. Iti anya agapo. Amang ano inaramid dalaang. Tadida ngamin masarakan ni Miko. Dida kaya ti maibabain kadagiti nakaitulagan ni Miko. Grabe at talaga ti mapaspasamak. Pagparangandaan na aksidente ni Boss Miko. Numan pa'y amok ang naragsakak to iti sidong ni Miko. At dalatadanag ko kadagiti pakaikamangag. Asino mo ti saan nga agdanag iti kasta sitwasyon. Kaya't ni Miko amapan kami iti sabali a pagilyan. Tapno mailis iti dosa nga ipataw da kenkwana. Kaya't mo kadi mapantay ti sabali a pagilyan, inton malpas ti kalaysata. Kasanon ti negosyo ta ditoy. Sa bagay, sayang agpaiso ti negosyo ta. Ngem, agnanayon ta kading aglamlaman kadagiti dadakkel ko. Sapay kumatadumtang ti panawin a maawat dati relasyon ta. Diyak mo, numatungpal day tatarigagay mo. Anya nga tati aramidan ta. Tapno mayasidag ti rignada kanyak. May salang ti amok. Padurasam ti negosyom. Ipakitam kadakwada, akaba alam nga imatunan ti negosyo. Day talang ti amok apamuspusan. Nabayag basitan ti pagabulan. Mangibangon da iti sabali pa'y apagabulan. Ado mo ti orders nga inabal. Sige, mangibangon ta iti branch ti pagabulan. Nadamag ko amapan kano iti sabali a pagilyan ti asawaan ko man ni Miko. Awan nga rudan tinamnama, amatagi ko ani Miko tinalawa nga asyenda. Addan sa kano ng gatang, pagbalinin da kano a rancho. Talaga nga rod nga awanan tinalawa nga asyenda. Tinagikwan ti sabali. Ayan nga tamot ita ni Miko. Talaga saan da nga gagasat iti ipaasawat ako makankwana. Napukaw ti asyenda, napukaw pa iti kakaiso ng anak ta. Asino pa iti mang sukat kanyak no saan ko nakabailan. Mabayag pa'y mutkit di, ta saan ka pa'y mutunay anataangan. Barang agawid tumatlaang ti anak ta. Agawid pa'y nga ta. Amangan no nakabiro kan iti sabali a babae iti biyag na. Imado ti buyers tayo iti sabali a pagilyan. Adan pinirmaan mi a kontrata, ada tayo ti mang supply iti paktorya iti pagaramidan ti agduduma a produkto ti inabal. Diyak nagkamali anang ipiyarkan ka iti pagabalan. Nalaing ka talaga. Talaga di muras ti negosyom. Taga sabali pa'y a pagilyan ti buyer mo? Saan ko an aramid dagitoy? No saan agapukan ka? May saklang idi a makiababal. Ita, siya kun ti mangimatmaton. Nalaing kayo ngagpadpada kini Moira. Nagagitmat amang tultulong kan ka. Isan to ti mangi-manage iti bangunan tapay a pagabulan. Asino ti mangipagaro? Naagbalinak mo't ama narawidwid iti bangunan daira a pagabulan, nana? Nasingput kun nagagat ka nga minbasang. Di mo binaybayan ti gayem mo. Agsipod ta nasingput mo't kanyak, nana. Ubing kami pa idi. Da kami ti kanayon nga agkuyog ama pan iti pagadalan. Kanayon kayo pa'y amaladaw nga agawid. Taaguli kayo iti bayabas, iti dalan nyo nga agawid. Aywan, nana. Agin inno na kami nga umuli. Idi imuli kami adwa iti may sasa nga. Nalapak kat natinag kami adwa. Imbag ta saan kayo anasaktan? Medyo laang, nana. Imbag laang tasaan unay anangato ti bayabas. Kano nang atungay akas iti santoluan no mangga. Diyak amon, anana. Amang an ospital tinaturong may. Ay, ubing at talaga. Basta makakita iti prutas, ikagumaan na nga ulyan. Si kamat alay, manmano ka man na makit kita.
At daak ngaminan ijay syudad, manang. Ket, kumusta mo dang iti amom? Manipod na damag da apimanaw ti ipaasawa da kumakin ni sir. Naliday da. Paglidayan da ka di, ti ipapanaw ti babae. Dakban mo? Ngam, kasla mailiw da samat ka ni sir. Manang, saan da nga ta akaguran ni gayem Miko? Idi damaw, kanayon ko amangag nga iparaman kanu ni sir tilatigaw. Ita, jak mangagan ti kasjay asao ni Pangulo. Nukasta, nagbaaw ti pungtot ni Pangulo. Kaslakas tangarod ti maawatak. At dapat dyan madlaw ko analiday da. Ni Miko ti saritaan da. Bro, nakasaritak ni Manang Suraya iti panagawit ko. Anya tinadamag mo, ijay? Mailiw sa kanumot kan ka dagiti dadakkel mo. Awan kanumot kan jesigud aguradakan ka. Agpay sungata dayta, bro? Agulbud ka di pay ni Manang Suraya, bro. Iti kaunday ti panawon adida ka nakita ti dadakkel mo. Nakaamiris damat siguro. Ngem no maamuan da nga ta, nga da kayat kong haikal laysa. Di da nga tatub nga rin. Day tatisaan kong amo, bro. Timayat nga aramiden ta. Aramatan ta ni Manang Suraya. Tapno maamuan ta, no di da tumubngar. Kasano kumati panangaramat taken ko na? Bayam, tasyak ti makaamo, bro. Adda ipaaramid ko kani Manang Suraya. Amun na, no iparit da ti panangikalaysam iti kayat mo babae. Naimbag ta nagkita tamanan, Manang Suraya. Adda na patag na ibagakan ka. Anya ka di dayjay. May papan iti anya. No adda panawon mo. Ipasagid mo kan ni madam mo. No kas pangarigan mga asawa ni sir mo, iti babae akayat na. Di da nga tatubngaran. Ha? Amangan lumakangagak pa iti saan anasaya at no kasta ti ibagak. Di nakamat siguro anwan. Kita ajay saan anapudo ti ulo na, sakbay nga ibagam. Padasak ano may turid ka. Aramiden ta da ito, parang kinigayam Miko. Nasingpat ngamin na tao. Sa bagay, manipod nagyanak kadakwada. Nasingpat talaga. Saan akas kadagiti naganak na matapobre? Ay, di damot gayam pudno. Anyat kahit mo asawan, Manang. Ituloy mo. Itay ka pa si Mangpet. Nga mapay di ka matagtagari. Ada ka di parikot mo? Ada ngamin pampanunutak, bro. Apay nga idinagsarita kami kani Manang Suraya. Ada man ibaga na kuma. Ngam, di na intuloy. Anya dayjay? Imbagakan ko na ti aramiden na. Tapno maamuan ta ti kapanunutan ti dadakkel mo. Aramiden na ka di, bro? Siguro. Ngam, apay kasla na igalis ti dila na. Kunana, ket di namat pudno adda. Idikwan, di nan intuloy. Saan da kapudpud ng anak, bro? May sakla ng ampon. Anya? May sakang ampon? Kasano nga mom? Malagip ko. Basitak pa idinatay dagiti dadakkel ko. Gapo iti aksidente ti bapor. Inalawdak da ama, ije baybay. Pinidot na ka ni Pangulo, ije baybay? Dayta tipod no. Lupas ka no ni ina. Iso nga imbilang dakmet, kas pudpud no nga anak. Naliday kayo, madam. Ada ka di may tulong ko. Malagip ko laang ni Miko. Idiinsangpat ni Amir. Kasla nakutaran apiyak. Idi binaduak iti naimang alupot. Nagamo, kanalampay kayo. Katipatid naman kas anak, madam. Tawan ka naman. Dinundong ko, tanasinto mo din. Madlaw amistiso, saan ka di? Ngam idiinsangpat ni Pangulo. Madlaw nga anak ti marigrigat. Tas saan ang inginaan alupot, yarwatan na. Saan ka di, madam?
Salamat kas anak, madam. Tawag ka nga. Dinungdungok ta nasingpat nga ubing. Madlaw a mistiso, saan ka di? Wan, madam. Ngam idiin sangpet ni Pangulo. Madlaw nga anak ti marigrigat. Ta saan mo't ang inginaan alupot ti arwaten na. Saan ka day, madam? Imbilang ko nga anak. Ngam ita. Siguro di na kun ibilang nga ina. Tapimanaw kat nga rudan. Kasanugayam no agsublay. Kat adan asawa na, madam. Kat ipatag na kayaw kas pudpud no nga ina ti asawa na. Ha? Ibilang na kas pudno nga ina, kunam? Wan, madam. Adda dagiti marigrigat nga asikasuan dati na kay kamanganda no daytoy ket masakit wenno nataengan. Adda met tibak nang akadurmen dati na kay kamanganda nang runa no masakit. Adaman na ibaga kanyak itay ni Soraya. Anya ti imbaga na takasla na patigunay. Nungay ka no sumangpet ni Miko, kat adda kadwa na amarigrig at ababae, ngam nasingpet to kadata. Sumangpet pa ingatan ni Miko. Day tangarod ti saludsod. Idisimmang bay iti biyagta, nagbalin a kumpleto ti pamilyata. Hanggang ita, napnapanan na nga ta. Ang mga nupudno ti imbaga ni Soraya, ngaddan sa bali a babae iti biyag na. Sigurado ang maadaan iti anak, akas ken kwa na anataer, ken mistiso. Hadda kumamet umariwawa nga apo ko ta no agawid. Huwan nga rod, nabayag nga awan ariwawa ti ubing di ti balay, manipod di makkel ni Miko. Ita, awan pa'y urean niniwan ang makita di ti balay. Namin pinsan ang nagpukaw akas lasok. Oh, mailiwak matan ken ni Miko. Natulag yung ka din? No kaano nga umay di mang kasar kada kayo? Naira na nga ada kano ijay Thailand. Iso nga inton sumangpet to kanon. Maitantan nga rod no kasta. Saan kami mat nga agap apura? Tawan matan di babae anak kaitulagan ni Miko. Adda nga rod pagsayaatan na di pa nang ibagada ang mapukpukaw ni Boss Miko. Ididida mabirukan. Nasaktan siguro tirik na ti babae. Iso apim manawan. Saan ka di anak ko na ni Ali? Apati pamilyana kat napanmutan iji abroad? Kaslakastan sa kano. Gapo siguro, ta saan anatuloy ti kalaysa? Iso apim manaw da. Kasanumat ngamin, kat pilitan dati tao amang ikalay sa iti di namat kayat. Kasano pa'y amaawagan iti sagrado no kasjay? Saan ko maadiktaran tinaganak? No asino ti pakiasawaan ti anak na. Pudno day tagayam. Saan mo't nga isuda ti makidan na? Mayat ti damag an amwak, bro. Ibagamon no anya dayta, tapno amumimet. Kuna ni Manang Soraya, mailiw kanukan ka ti dadakkel mo. Anya? Pudno ka di dayta. Saan da nga tangag pampamarang laeng? Tapno agawidak. Panagkunak kat saan, bro. Nang runa, tapi manaw tinang itulagan dakan ka. Mailiwak matan kadakwada. Ngam adala ang amak ko nga agawid iti balay. Adda ka di planom nga agpakita pa'y kadakwada? Urekas kasano. Utang ko pa'y laang tibiyag ko kadakwada. No didak pinidot kan pinagadal. Saan ko makakastoy ti kasasahad ko ita? Pudno day ta kunam, bro. Inaramid da mo ti pagrabanganda, kas naganak. Manod nga aldaw adi ka rimrimwar iti silenta. Rumwar ka kumatap no mawatwat mo ti bagbagim. Apayakas lasaan na sumamay tinted ti doktor nga agas. Imbalakad ti doktor nga agwatwat ka. Saan ka akanayon anak kaidda ta kumaro ti rikrik naem. Masadutak nga aggunay. Kayat ko tinakaidalatan.
Saan mo nga ipalubos ang nakaturog ka kanayon? Kasano alabanak da ito'y kinasadot ko abumangon. Mayat ko no at lamang sa labay kanya kamagna. At damot sa rukod mo. Kundi kamot ngamin kabailan asal labayan. Wala, bayan nakpaila nga maturog. Ay, saan? Inak mangayam iti lalaki amang salabay kan ka, tapno magnaka. Anya ka di mapaspasamak ka ni Pangulo, madam. Ay, jak man amo, si madutmut una yun. Kanayon ang maturog. Idi saan ang makapangpangan kan makaturturog. Ngam ita, kanayon mutan amat maturog. Saan nga ta amay mayat no agawid dito'y ni sir? Amangan no iliw namat, madam. Kasano kumapagawidan, kat saan tayo mat nga rod nga amo no ayan na. Saan nyo ka di adusaan no kas pangarigan sumangpet, madam? Kasano pa'y adusaan ni Pangulo kat nakapsot nga roden. Ang mga no iliw namat ti makagapo isungag saksakit. Kailiw yo kadimot ni sir, madam? Wala. Idinabiit pa'y apimanaw, kasuron kan kapungtot ko. Ngam ita taawanan di ipaasawa mi kan kuana. Kailiw kumatan. Kaawatan anapatag kada kayo ti anak niyo, madam. Mabalin ka di amapan kay Jibalay. Agpamam mo kagayem ko. Pada sa mariknaen, no kayat da pa'y nga agawid akwen no saan. Sige, bro. Amok ti kayat mo mapasamak. Agyaman ako na ikan ka, bro. Sapay ko ma, tamayat ti banagan ti papan mo Jibalay. Italaang nga makita dakdag iti dadakkel mo. Sika ngamin tumumay Jibalay no ka. Nulakat madlaw mo adida kon kapungtot. Agpakita ka dakwada. Total, awan matan di ipaasawad ako makanyak. Sige nga rod, bro. Sapay ko ma, tamakaawit kamutan Jibalay yo. Tartari gagayak madday ta, bro. Kayat kumatan amakita dagiti dadakkel ko. Saan ka ngagdanag, bro? Patsak, makaawit ka, iti mabiit. Agsarita taman, Marok. Panag ko nam nga ta, katawatan dagiti dadakkel mo, ti anak ko. Nadurasan ti anak yo, nana. Ammo na nga imatunan ti negosyo na. Pagparangak ako kuha na ti abulan, tapno di da umsyan ti agbalin nga asawak. Maaramid mo dayta, Baro. Aramidak ti amin, para iti ay ayatek, nana. Awan sa bali, no di ti anak yo. Sapay kumata matagin ayon ti ragsakyo, inton agasawa kayo. Ikarik asaan ko apagladingitan ti anak yo, nana. Namnamaak dayta, Barok. Sapay kumata maparaburan kayo iti adu nga anak. Kabalan lakit din ni Ira. Apay kit din asaan, nana. Adda ngamin dagiti agasawa, asaan da maparaburan iti anak. Masakit mo't gayam ka no ni Pangulo. Nakapsot ka no. Impanday di ospital. Day tati imbaga ni Manang Suraya. Anya? Apay masakit? Saan ka no ang makapangpangan? Kan makaturog. Ang amita, turog ka no mo tanaturog. Ha? Taapay ka no? Day tamot imbaga ni Manang Suraya. Ay, ididamo kanayon kanu analiday ni amo. Idikwan, saan unay amang mangan? Kan saan ang makaturog? Anya? Talaga ako mapsot no saan amangan kan saan ang makaturog. Anya nga ospital tinang ipanandaken ko na. Ije emergency hospital ka no, bro? Sikapay nga rod ti makaamo ditoy. Tamapanak ije ospital. Anya tinapasamakin ni ama, ina. Miko? Nagkapkapwam. Binirbirok na ka. Ladingitek, no jak nagaw-awid, ina. At dakla ang mat dito'y syudad. Nakaturog mat ni ama. Madanaganak nga rod. Taidi, saan ang makaturog? Ngam ita, kanayon batan ang maturog. Ngam masadot amangan. Nabayag ka din akastana, ina? Uwan,
Saan pa yan ang nanganda ita? Riingak nga rod, tapakanak. Sige man nga rod, anak ko. Barang kayat na timangan, no sika timangpakan kenkwana. Anya ti kunam, anapanan ni Miko, anak ko. Napan ka no iti ospital, ina. Agsakit ka no ti amana. Apayin nga agsakit ti amana. Maamuan ta no sumangpat ni Miko, ina. Hala, sapay ko maata maimbagan at agos ti ama ni Miko. Sapay ko maina. Kaasimat no agbayag iti ospital. Agkararag tayo para iti panagimbag na. Dakkel ti kaasi ti apo. Day talaang ti maitulong tayo ka ni Miko. Mabalin nga ta, amapan ko matbisitaan iti ospital. Ita magmupay kinim Miko. No kayat na amapan ka iti ospital, anak ko. Ama, agreeing kayo kuma, tamangan kayo. Siyak timang pakan kada kayo. Miko, adda ka. Wana, ma. Aday nala ka na imas sa makan. Bangunan kayo, tagsango ta amangan. Napanam ka di, anak. Apaya nagpukaw ka iti naunday a panawan. Lading itak, ama. Santa pa'y pagsaritaan day ta abanag. Mangan tayo pa'y, tapno pumigsa kayo. Anya ka di day ta na imas amakan. Bulalo, ama. Agpapigsa kayo. Tapno intamanen aganop ije bantay. Tapno makasidata iti ugsa ken abuyo, ama. Nabayagan na jak naganop. Ura siya, ama. Isong agpaimbag ka. Tamapan ta aganop. Ita, tainyawid tanti amam. Maragsaka na, tanakumbinsir mon amangan. Mangrugi manen apumiksa. Masapol akanayon amangan. Tulungak nga agwatwat. Tapno makapagnamanen. Mapan kami manen ije kabakiran. Karkariten na ka. Idi katatiwan ka tumaray as sumangat ije bantay. Isong nga agpapigsa kayo, ama. Tapno makapantamanen ije bantay. Aglumbata manen asumangat kan sumalog. Magan tayong arudan, tamabisinak. Nakaluto mat siguro ni Suraya. Itaman pa'y nga ibagam amabisin ka. Kailiw ko day ta sa Tapno ipakita kiti anak ta. Ngawan pa'y makaatiw kanyak, no panaganop ti pagsasaritaan. Bro, naibagam ka din kadagiti dadakkel mo, ti maipapan ka ni Ira? Saan pa'y, bro? Aguro-urayak iti umno agundaway. Amangan ngamin numaklat ni ama. Masapol ang maibagam iti kasapaan agundaway. Amangan numakakita manan iti pangipaasawaan dagan ka. Sana mabalin. Nila ang Ira ti ayayatek. Isola ang ti idatag ko iti altar. Saan mo nga ruden nga urayen ang makakita damanan iti sabali? Sige. Inton makasangpeta kay Jebalay. Ibagakon kadakwada ti may papan kini Ira. Agawaan, bro. Narigatan, numaunanda ka. Saan kon nga ipalubos, bro? Aday bagak kada kayo. Ngam sapay lako mata maawatan dak. Ama, ina. Ibagam lang, iho. Anya ka di dahita? Adakayan ayat ko amay saan negosyante. Naduras ti negosyo na apagabulan. Ado ti parokyano na iti sabali apagilyan. Isang pet mo nga roden, tatulagan tayo ti sagrado akalay sayo. Masapol nga ing grande akalay sa ti mapasamak. Ha? Agpaiso ka di, ama? Agyaman ak unay kada kayo. Isang pet mo iti kasapaan nga altaw.
Tapno makita min ti manughangan mi. Agyaman ako na ina. Itamot laeng. Inak ayaban ti babae nga ay ayatek. Agmano akman kada kayo, apo? Oo. Nagpinta sa babae tinapilim, iho. Saan mat, Pangulo? Saan man, iha? Ala, tulagan tayo nga ruden ti kalaysayo. Tapno maangay dito'y balay a mismo. Kayat ko, ing grande akalaysa ti maangay. Agyaman ako na ama. Dayto yan ti makuna, asagrado akalaysa. Sagrado, kan ing grande akalaysa. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas a napauluan. Sagrado akalaysa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay.